Mamy jednostce minut płegłedzenie ćwierty, a w studiu je naš gość Monika Kubisiok, autorka Krejam notów Wejrowi Gogardu. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam. Dzisiaj rozmawiamy o tej książce. Ona, można ją nazwać przewodnikiem, chociaż ona zdecydowanie takiej formy przewodnikowej nie ma. Jest to opowiadanie, prawda? Jest to takie dłuższe opowiadanie, opowieść skierowana dla dzieci, do młodzieży, która na pewno opowiada o Wejherowie, z którą można po tym Wejherowie spacerować, przejść się trasą, którą przemierzali bohaterowie, no i dowiedzieć się czegoś. Mhm. Tutaj może już zachęcę troszeczkę taką zapowiedzią tej książki. Jest wietrzne piątkowe popołudnie, gdy inspektor Rafał Wejher właśnie wraca planować weekend. Zgłasza się do niego zdenerwowany dyrektor miejscowego muzeum, prosząc o pomoc. Okazuje się, że w niewyjaśnionych okolicznościach zostały zniszczone wszystkie zgromadzone w muzeum egzemplarze książki, której promocja miała się odbyć lada dzień. Więc widzimy, że tutaj naprawdę zaczyna się takim trzęsieniem ziemi, a później pewnie napięcie rośnie. Tutaj uczestnik tego, czy czytelnik również jest troszeczkę w tę akcję chyba wciągnięty, prawda? No taką mam nadzieję. Taki był właśnie plan, żeby napięcie rosło, tak jak w dobrej powieści detektywistycznej. Czytelnik do samego końca jest trzymany w niepewności. Nie wie, kim jest ten złoczyńca, który dokonał takiej złej rzeczy, jaką było zniszczenie książek, które dopiero co wyszły z drukarni, których promocja miała się odbyć. Bohaterowie, którzy jego próbują wyśledzić, muszą wykonać wiele zadań. Szukają śladów, te ślady to są kolejne zadania zostawiane przez złoczyńcę. Muszą je rozwiązać, żeby wiedzieć, gdzie szukać go dalej. Ponieważ udaje im się rozwiązywać, to w końcu dochodzą do celu i w końcu dowiadują się, kto to był, ale wtedy dostają grę. Ta gra jest zamieszczona w książce, jest to dodatek, pełna wersja gry, którą każdy może sobie zagrać. Może ją wyciąć albo skopiować, albo sobie na przykład zrobić własną planszę na wzór tej, która jest w książce i może zagrać. Ostatecznie ta gra rozstrzyga, kto się dowiaduje, jaka jest tajemnica grodu Wejhera. Dowiaduje się tylko jedna osoba. No ale kto, to już nie powiem. Oczywiście, to już trzeba po prostu sięgnąć do książki, no i spróbować samemu rozwikłać też te tajemnice. Oprócz gry do książki dołączone są, tak można powiedzieć, fotografie, które przedstawiają Wejherowo, prawda? Tak, fotografie przedstawiają Wejherowo. Część z tych fotografii przedstawia jakby akcję książki. Jest tam Maja, od której właściwie cały pomysł napisania tej książki się zaczął. Ta dziewczynka na okładce, tak? Tak, ta dziewczynka na okładce. To jest Maja, która faktycznie nosi takie imię, która jest też bohaterką książki i która jest taką wścibską troszkę, bardzo odważną dziewczynką, która włącza się w akcję prowadzoną przez zupełnie dorosłych i poważnych ludzi, no i która ostatecznie odgrywa w niej dużą rolę. Mhm. Co panią skłoniło do napisania takiej książki, która oprowadza, można powiedzieć, po Wejherowie? Skłoniły dwie rzeczy. Pierwsza to jest taka, że jestem nauczycielką, uczyłam również w Wejherowie, no i chcąc, nie chcąc, często stawałam przed takim dylematem. Muszę z dziećmi przeprowadzić jakieś zajęcia na temat Wejherowa, no więc szukam materiałów. Tych materiałów jest naprawdę mało, zwłaszcza takich skierowanych do dzieci. Dlatego wiedziałam, że coś takiego by się przydało zarówno mi, jak i koleżankom. No a po drugie właśnie moja córka, Maja, która kiedyś zafascynowana książką, która była też pisana przez dziewczynkę mniej więcej w wieku odrobinę starszą, marudziła mi bardzo długo: mamo, ja też chcę mieć książkę o sobie. No i kiedyś zaczęłyśmy pisać. Nie sądziłam jeszcze wtedy, że z tego wyjdzie faktycznie taka długa książka, że ona zostanie wydana i się pojawi w księgarniach. No ale tak się stało. No dzieci, jak widać, są bardzo przekonujące. Często jak czegoś chcą, to po prostu trzeba im to zapewnić. No i tutaj akurat bardzo pozytywnie, bo Tajemnica grodu Wejhera została wydana w tym roku i tutaj, jeżeli chodzi o wydanie, to tu też jakby inicjatywa była po pani stronie jako autorki, prawda? Tak. Nie wiedziałam zupełnie, co prawda, jak to się robi, ale powoli szukając wiadomości, w jaki sposób można książkę wydać, plus korzystając z pomocy kilku znajomych i przyjaciół, udało mi się i książka jest. Mhm. No, musimy też spytać o wątki kaszubskie, które w duchowej stolicy Kaszub muszą się obowiązkowo pojawić. W książce także je spotykamy? Oczywiście. Spotykamy zarówno wątki kaszubskie, jak i język kaszubski. Jest jednym z zadań, przed którym stanęli bohaterowie, było rozwiązanie krzyżówki w języku kaszubskim. Starałam się ją przygotować w taki sposób, żeby zarówno ci, którzy kaszubski znają, jak i ci, którzy kaszubskiego nie znają, mogli się pobawić i spróbować też ją rozwiązać. Także są tam słowa użyte w krzyżówce i można metodą prób i błędów próbować dojść, jakie jest hasło.
Pojawiają się tam nutki kaszubskie, pojawia się tam szlak nut kaszubskich, który jest rozmieszczony w całym Wejherowie. Pojawia się też na koniec słowniczek kaszubsko-polski, tych słów, które się pojawiły w książce, jeżeli ktoś by tego nie rozumiał. Mhm. To są te wątki kaszubskie. No i na końcu pytanie o to, gdzie możemy taką książkę nabyć. Książkę możemy nabyć w księgarniach wejherowskich oraz w Niespodziance. Mhm. Galeria Niespodzianki to jeden ze sklepów w Wejherowie, gdzie właśnie różne kaszubskie elementy możemy kupić. Naszym gościem jest Monika Kubisiak, autorka opowiadania Tajemnica Grodu Wejhera. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.